Na siaherhmi hrang thlacam ni, ni 23nak. Mark bung 4 cang 3 in cang 9 tiang. Jesuh cun, "Ngai hnik uh, veikhat ah mipa pakhat a um ih thlaici vorh dingin lo ah a feh. Lo sungih thlaici a vorh tikah a hrekkhat cu lamzin tluan ah an tla ih vate in an ra sar thluh. A hrekkhat cu leilung malnak lungsiadap lakah an tla. Leilung a sah lo ruangah thlaici cu hmakhatte ah an kho. Asinain ni a hung sa ih thlaikho a ṭo pekte pawl cu a hun sat. An hram a thuk lo ruangah thlaikho cu an car cing ṭheh. A hrekkhat cu hlingbur lakah an tla. Hlingkung pawl cu an ṭhang ih thlaikho cu an zap ih vui le rah nei thei loin an um. Asinain thlaici hrekkhat cu leilung ṭhatnak ah an tla. Ṭha tein an kho ih an ṭhang ih vui an nei. A hrek cu a let 30, a hrek cu a let 60, a hrek cu a let 100 tiangin thlaithar an suak," tiah a sim. A netnak ah, "Theihnak hna a neitu cun thei uh," tiah a ti. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, na hmin sunglawi ka lo thangṭhat. Ka duhdawtmi ih nunnak thutak thlaici ṭhangter in rah ṭha rahter hram aw. Satan in leitlun nunnomnak, harnak, hling le so, nisa, ruahsur, nitin leitlun nun thu hmangin ka siaherhmi ih nunnak ah thutak thlaici tuhmi pawl ṭhang thei lo dingin siatsuah dingin hna a ṭuan ringring. Rundamnak thuthang ṭha a cohlang theinak dingin a thinlung remsak hram aw. Na hrangah ziangvek thinlung hak khal thleng thei lo na nei lo. Thinlung hak maksak Paul ih thinlung na thleng vekin ka duhdawtmi ih thinlung thlengsak hram aw. Na hrangah thil cang thei lo a um lo. Na huham cahnak in ka duhdawtmi ih thinlung thlengsak hram aw. Cuticun rundamnak thuthang ṭha a cohlang in na lam a hoi ding ih rah ṭha a rahmi na dungthluntu ṭha ah a cang ding. Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.